Oke, ini adalah hasil perbaikan dari modul mesin cuci yang kerusakannya hanya bisa tombol power. Alias semua tombol yang lain, start dan fungsi-fungsi yang lain tidak berfungsi. Dan sekarang udah oke. Oke, sebelum lanjut ke videonya jangan lupa untuk subscribe. Oke, ini lagi dicobain dulu. Balikan. Dan untuk cara memperbaikinya, kalian harus membobok dulu terlebih dahulu bagian belakangnya ini. Oke. Belum. Jadi cara perbaikannya adalah yang konsletnya ini. Konslet dari tombol start. Tombol start itu nomor berapa ya? Balik. Jadi jalurnya karena dia masuk tegangan ke sini, jadi harus dipotong terlebih dahulu. Jalur yang ini ya, jalur yang ini harus dipotong dan masuknya ke sini. Satu lagi mana? Nah, ini dia. Itu jelas ya. Dan yang satu ini harus dipotong. Dan kalau sudah dipotong, kalian tinggal jumper saja dari kaki switch satu ke komponen mana? Ke switch lagi. Ke switch non? Switch non deh. Switch fungsinya. Ke switch function. Kaki satu. Oke, dan yang kedua dari switch kaki kedua di jumper lagi ke jumper nomor berapa? Nomor seberapa sih? Tinggal ya luhurna. J12. Di jumpernya ke J12. Kalau dilihat dari atas ini J12. Bisa langsung di jumper saja ke sana. Kalau sudah seperti ini, ya sudah, kita tinggal rapihin, tinggal bungkus dan cair. Oke, sampai ketemu di tutorial selanjutnya. Dan jangan lupa subscribe.